magsira na magtiaw, haros ka na pamanyakan. May mga tawo nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada, magsakit kon manyakan. May mga tawo nga diri mo matiawan, pag sira na magtiaw, haros ka na pamanyakan. May mga tawo nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada, magsakit kon manyakan. Hoy! Abla-abla danay, haros diri na maupay. Diri tawo nga diri angay, bagang karasa mo ipatay. Dito na kami. Labi na kon naton trip nga tagay-tagay, diri gud maiiwasan nga kita magpaawuray. Labi na kon may-ada chicks kita nga nakakatambay, padatihay, pagwapuhay ngan ada an pabilibay. Batasan ta nga tawo, makuri gud nga madakop, baga ibaan na kon sangkay nga upod ko kakulop. Dati ka magpaawod tungod paagi san tiaw. Pag-abot san tamayag, ikaw gud pirmi an labaw. Pero kon ikaw an tiawan, kalaksi mo nga malangot. Sige la an imo musdot nga may halo nga dumot. Kon diri ka matiawan, alayon ayaw na pagtiaw. Kay waray iba nga lugi kon diri ikaw. Sangkay, tanggala sa dugan an aton pagdumot. Kay abla man la iton, sanglit ayaw na kalangot. May mga tawo nga diri mo matiawan, pag sira na magtiaw, haros ka na pamanyakan. May mga tawo nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada, magsakit kon manyakan. May mga tawo nga diri mo matiawan, pag sira na magtiaw, haros ka na pamanyakan. May mga tawo nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada, magsakit kon manyakan. May mga tawo talaga nga makusog humabla ngan masakit kon manyakan pag sira tumirada. Pareho sana kon barkada nga si pulano ngan pulana, wara gud sira yakan nga diri mo ikakasina. Pero pag sira na ngani an imo gin-ablahan, intawon di gad napaabla an mga kakulirahan. Maupay la kay kon sira umabla matawa-tawa, pero pag sira na ngani ablahan, nalalangot na. Ngan may tawo man liwat nga kay kon magtiaw iba, mga tiaw nga magsakit nga imo gud ikakasina, sugad san lata kon kasuntokon ngan taplongon ngan may beses naman sana pagtumuwad kapinggiron, sugad sana kon magtiaw an akon mga kasangkayan, nalalangot gad dura, ora karasa panabalan, tapos pagkakuna ngani an sangkay sudok dayon nga malangot. May mga tawo nga diri mo matiawan, pag sira na magtiaw, haros ka na pamanyakan. May mga tawo nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada, magsakit kon manyakan. May mga tawo nga diri mo matiawan, pag sira na magtiaw, haros ka na pamanyakan. May mga tawo nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada, magsakit kon manyakan. Batasan naton nga waray, di ba, an magsinunlugay kon magtaragbo na, bisan diin mag-iinablahay, bisan ka pa ada iton sa tricycle nakasakay. Usa iton nga pamaagi, di la maghilabyaway, ngan bisan danay la magkita, di na hingangalimot, di ba, kaupay, karisyo nga waray an pagdumot. Diri pareho san iba, di ba, kaglaksi malangot, kon sinon makusog umabla, maon di na palabot, kag iras baga an punggod kon makaulog-ulog, ngan hihimuan ka istorya sa iba, binulog-bulog ba daw masyado, baga iton waray nagpadako, kon mamuyayaw ba ababa nagtatabo-tabo. Ako sa imo respeto, basi di manilikado, kay amo iton epekto kon may-ada apektado, pisikal, emosyonal, kay kon nakakabantag tawo, ayaw buhata kon na di ka buhaton gyap sa imo mauna-una. May mga tawo nga diri mo matiawan, pag sira na magtiaw, haros ka na pamanyakan. May mga tawo nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada, magsakit kon manyakan. May mga tawo nga diri mo matiawan, pag sira na magtiaw, haros ka na pamanyakan. May mga tawo nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada, magsakit kon manyakan. May mga tawo liwat karasa na maumpagan, kon diri mo gud man la an kalugaringon mapugngan. May mga tawo nga kinahanglan mo na malikayan, kay an dalagan san utok diri mo man mabasahan. May mga tawo an pagkatawo diri matiguhan, an iba diri pansinon kay bagan kaalangan. May mga tawo sabot mo maglain man daw kuno, pag-upod mo na ngani mag-upay man an kaulo. May iba gud la na bisan guti nga sala, padadakuon nira na bagan perpekto na sira. Kaurugan nga tawo piling dati na sira, huhuguton ka pa ubos kay tungod san kaira. Usa pa mapapausa ka, iba ka sa ira. Ikaw ba may diperensya o sira na papreha? Makuha mo unta an karuyag. Hello guys, pauwi na kami. Galing kami ng bukid. Nanguha ng buko tsaka ano, pansungo. In Tagalog, ano ba sa Tagalog ang sungo? Net! Ano po sa Tagalog ang sungo? Firewood. In Waray, sungo. In Tagalog, panggatong. In English, I don't know. Okay guys, pauwi na kami. Subscribe to my channel. To more videos in bukid, buhay bukid. Thank you and Salamat sa pag- Subscribe. Salamat sa pag-view. Sana all. Okay, pauwi na kami. Bye-bye.